Elhamdülillah. Elhamdülillahi'l-lezî ceale salâtel cum'ati min şeairil İslâm ve faradaha alâ ümmeti Muhammedin aleyhissalâtu vesselâm. Litekûne mukeffiratan lizunubi ve mutahhiratan lil-âsâm. Neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh, ellezî yukrimul mu'minîne vel-mu'minâti bi ru'yeti cemâlihi fî dârisselâm. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlâna Muhammeden abduhu ve rasûluh, el-meb'ûsu bid-da'veti ve hiye ilâ dârisselâm. Sallallahu teâlâ aleyhi ve alâ âlihi ve evlâdihi ve azvâcihi ve ashâbihi ve etbâih ve hulefâihir-râşidînel-mürşidînel-mehdiyîne min ba'dih ve vuzerâihil-kâmilîne fî ahdih. Hususen minhum alel-a'immeti hulefâi Rasûlillâhi alet-tahkîk, Emîril-mu'minîne Hazreti Ebî Bekrin ve Umer ve Usmane ve Alî ve alâ bakiyyeti's-sahâbeti ve't-tâbi'în ridvânullâhi teâlâ aleyhim ecmaîn. Eyyuhel-mu'minûnel-hâzirûn, ittaqullâhe ve atî'uh, innallâhe ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlellâhu teâlâ fî kitâbihil kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytânirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm. İnnallâhe yuhibbut-tevvâbîne ve yuhibbul-mutetahhirîn. Sadakallâhul azîm. Pek aziz ve muhterem musulmanlar, aziz cemaat, bizim bugünki hutbemizniñ mevzusı dinimizde temizlik haqqında olacaq. Sayğılı musulmanlar, temizlik adamnıñ maddiy ve maneviy kirlerden temizlenip, iç ve tış dünyasını temiz tutması demektir. Dinimizde temizlik em ibadet yapmaq içün kerek, em de sağlığımız içün ğayet müimdir. İmanını tekmillemege istegen kimse temizlikke diqqat etmesi kerektir. Sevgili Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem Efendimiz bizlerge hadis-i şeriflerinde temizlik aqqında böyle buyurğan edi, Temizlik imandandır. Yani dinimizdeki maddiy temizlik, bedenimizni, urbamıznı, aş ve suvumıznı temiz tutmaq demektir. Yüce Rabbimiz de bizlerge Muqaddes Kitabımız Quran-ı Kerimde buyura ki, Ey insanlar! Yerden çıqqan elâl ve temiz şeylerden aşañız. Temiz olmaq musulmannıñ fıtratından olıp, er bir musulmanda asıl olması kerek bir aldır. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâmnıñ Ayşe anamızdan rivayet etilgen bir hadis-i şeriflerinde böyle buyurğan edi, On şey insan fıtratındandır. Bunlar nedir? Birincisi, mıyıqlarnı qısqa tutmaq. Ekincisi, saqalnı uzatmaq. Üçüncisi, misvaq qullanmaq. Dörtüncisi, burunğa suv berip temizlemek. Beşincisi, tırnaqlarnı kesmek. Altıncısı, parmaq mafsallarını yuvmaq. Yedincisi, qoltuq arasındaki saçlarnı almaq. Sekizincisi, eki ayaq arasındaki saçlarnı almaq ve büyük abdestnen küçük abdestniñ yerlerini yuvmaqtır. Ve sonuncısı, bu ağıznı çayqamaqtır. Aziz musulmanlar, maddiy temizlikniñ yanında bir de maneviy temizlik bardır. Maneviy temizlik, Allah yasaq etken haramlardan uzaq turıp, iman ve ruhumıznı temiz tutmaqtır. Bunıñ yanında aqılımıznı yaramay tüşünmekten ve kösterişten qorçalamaqtır. Maneviy temizligimizde diqqat etken vaqtımızda maddiy temizlik bizge fayda bermege başlar. Peyğamber Efendimiz aleyhisselâm ahiret künü alınğan abdestniñ bizge nasıl fayda ketirecegini şu şekilde hadis-i şeriflerinde bildirgen edi, Ümmetim qıyamet künü alınğan abdestlerden betleri, qolları ve ayaqları nurlı alğa onlar tirilecek. Er kes küçü yetkeni qadar nur parlaqlıqlarını çoqlaştırsın. Bu hadisni rivayet etken sahabeler, qıyamet kününde parlaqlarını daa da çoqlaştırmaq içün abdest alğanları vaqıt, abdest yerlerini ziyadesinen tap qoltuq tübüne qadar yuva ediler. Asıl temizlik, sayğılı cemaat, bizlerni Allahnıñ razılığına ve sevgisine alıp ketken bir yoldır. Künde beş kere abdest alğan. ve beş vaqıt namaz qılğan kimse em maddiy, em maneviy taraftan temizdir. İşte Rabbimiz böyle kimselerni begenip, Quran-ı Kerimde maqtay. Rabbimiz hutbe başında oquğan ayet-i kerimde bizlerge şöyle buyura, Şübesiz Allah çoq tövbe etip temizlegenlerni seve. Öyleyse, sayğılı cemaat, em ruhumıznı, em de bedenlerimizni temiz tutayıq. Kirli yerlerden, necis urbadan ve yaramay fikirlerden özlerimizni daima qorçalayıq. Allahu Teala cümlemizni em iç, em tış temizligimizni eñ güzel şekilde yapqan qullarından nasip eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve abda'an nizâm kelâmullâhil melikil azizil allâm, kemâ qâle Allahu tebâreke ve teâlâ fil.